Ini bukan tanaman, bukan alga, ini cyanobacteria, salah satu makhluk tertua di bumi. Usianya sekitar 3,5 miliar tahun. Saat bumi masih sepi, dia sudah bekerja. Cyanobacteria melakukan fotosintesis, mengubah cahaya matahari menjadi oksigen. Sebagian besar oksigen di atmosfer modern asalnya dari mereka. Masalahnya, zaman dulu oksigen itu racun. Jadi tanpa sengaja, bakteri ini bikin kepunahan massal pertama. Subscribe channel ini biar nggak ketinggalan.